La défaite est un événement inévitable. Quelle que soit la compétition, personne ne peut y échapper. Même si un club arrive à former la meilleure équipe de foot au monde, c'est totalement impossible de gagner tous ces matchs. Le plus important dans la défaite, c'est la leçon qu'on en tire. Dans n'importe quel sport, il n'est jamais bon d'être un perdant. Et pour tout compétiteur qui se respecte, la défaite est la plus amère des déceptions. Et pourtant, la majorité des joueurs n'essaient même pas de tirer les enseignements de leur défaite. C'est ça le problème. Par peur d'être jugés comme un incompétent, ils préfèrent fuir la réalité et ne reconnaissent pas leurs erreurs. C'est la solution de facilité pour faire passer la pilule. Ils le font inconsciemment et ne le remarquent même pas. C'est pas grave, on se rattrapera sur les prochains matchs. Ouais, t'as raison, c'est pas la fin du monde d'avoir perdu contre eux. Pour ne pas gâcher les efforts faits jusqu'à présent, ils se persuadent que ce n'est pas grave et qu'il ne faut pas abandonner après une défaite. C'est ce que j'appelle refuser de voir la réalité en face. Et cela vaut pour tout. Ces gens passent de vouloir réaliser leurs rêves à tout faire pour les poursuivre. Ils se voilent ainsi la face et continuent de courir après des mirages, des éternels perdants. Je n'ai pas le moindre intérêt pour ces gens-là. Il faut vivre pour réaliser ses rêves, et non pas pour les poursuivre. Et c'est la défaite elle-même qui est l'étape principale pour y accéder. Ce dont on a besoin quand on fait face à la défaite, c'est simplement la force de la reconnaître. C'est-à-dire le don de sombrer dans le désespoir. Quand le chemin que l'on a imaginé ne nous permet plus d'avancer, nous n'avons pas d'autre choix que d'en trouver un nouveau. Et au bout de celui-ci, nous découvrons en nous de nouvelles possibilités. Ceux qui ont la force de faire face à leur incompétence aux moments les plus durs se relèveront d'eux-mêmes pour réaliser leurs rêves. À votre tour maintenant, mes chers perdants.